français de Turquie à Istanbul. Nous sommes très heureux. Peut-être je vais faire sans micro. Puisque j'ai une voix qui porte, je voudrais d'abord souhaiter la bienvenue à l'Institut français de Turquie dans notre antenne d'Istanbul pour cette conférence de presse concernant le festival Sound of Europe, qui est un festival vraiment de la, je pourrais dire, de la coopération qui réunit de nombreux partenaires des pays, notamment néerlandais, espagnol, voilà, vous aurez la liste. On va faire une petite traduction. Evet, benim çeviri yapmam gerekiyor ama çok hızlı gitti. Herkese geldiği için çok teşekkür ediyor. İstanbul Fransız Kültür Enstitüsü'nde bulunduğunuz için ve burada basın toplantısını ağırlamaktan da büyük gurur duyduğumuzu söyledi. Ce que je voudrais dire, c'est que l'Institut français, c'est une maison du dialogue, c'est une maison de la coopération, et je dirais les principes sont la créativité, l'égalité et la diversité. Burası diyalog, etkileşim ve yaratıcılığın buluştuğu bir mekandır. Bizim için motto yaratıcılık, créativité, liberté, özgürlük, diversité. Ve çeşitlilik. Yaratıcılık, özgürlük, c'est important. Et donc cette année, dans le cadre de Sound of Europe, notre invité, la proposition française, qui est une parmi de nombreuses propositions, est la chanteuse Oriane Lacaille. Oriane Lacaille, c'est une voix singulière issue de la Réunion, l'île de la Réunion. Pour nous, c'est vraiment un point extrêmement important, puisque c'est également quelque part la question, des questions du métissage qu'on pourra retrouver à travers la créativité de Oriane Lacaille, qui a tout un travail de percussion, chant, avec de nombreuses influences. Cette question des influences, on va dire des influences plurielles, du métissage culturel, c'est aussi quelque part le cœur de notre activité culturelle. Ben toparlayarak anlatacağım sadece. Fransa bu edisyonda La Réunion adasından gelen bir sanatçıyı ağırlayacak. Özgür sesiyle bilinen Oriane Lacaille adında biri. Ve Oriane, Kreol müzik geleneğinin mirasçısı olarak bu geleneği cesurca ve şiirsel bir biçimde ele alır. Müzikal dünyası içinde hem perküsyonu barındırır, hem şarkıyı ve liriği barındırır ve aynı zamanda da çok çeşitli başka etkileri içinde taşıyor. Bu da çok kültürlü ve çeşitli Avrupa'nın aslında bir yansımasıdır. Bu sesi Avrupa'ya özgü bir hafızayı ve modernliği taşıyan sesi duyurabilmekten dolayı da büyük gurur duyuyoruz. Alors, je voudrais en profiter de ce moment pour remercier bien sûr l'ensemble des équipes organisatrices. Merci beaucoup Ada pour tout le travail que vous menez pour ce festival. Je remercie bien sûr tous les partenaires, tous les pays de l'UNIC rassemblés autour de ce projet. C'est un beau projet de coopération. Bien sûr, je remercie l'ensemble des artistes et des acteurs du festival. Bu vesileyle hem organizasyon ekibi, adaya ve adanın ekibine ve aynı zamanda da Avrupalı paydaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda tabii ki de katılımcı olacak olan sanatçılara da özel teşekkürü borç biliyorum. Et je conclurai, et je dirais que c'est à l'heure où l'Europe traverse de nombreux défis, le festival est un symbole fort d'unité pour la culture et d'ouverture vers la jeunesse et vers l'émergence, la création de l'émergence. Avrupa'nın pek çok zorlukla karşı karşıya olduğu bu dönemde bu festivalin kültür aracılığıyla birliğin ve gençliğe, yeni sahneler açılmanın bir simgesi olacağını inanıyorum. Katılımınız için de Voilà, donc je n'en dirai pas plus. Un grand merci pour votre présence. Et puis je souhaite vraiment un beau festival
2025. Et Ada et les équipes vont rentrer plus dans les détails du programme avec vous. Merci à vous toutes et amigos. Katılımınız için teşekkür ederiz ve tekrardan ekibe teşekkür ederim. Sizlere de geri kalan zamanda iyi bir basın toplantısı diliyorum. Hoş geldiniz. Arkadaşlarımız önce Silvia konuşacak Akademi ofisinden. Silvia aynı zamanda UNI'nin İstanbul'daki lideri, hem de festivalimizin de Avrupa Kültür Ofisleri tarafındaki yöneticisi. Ben sözü ona bırakayım. En son ben biraz festivali anlatacağım size. So, Ada, thank you very much. Today I'm not here as a representative of the Austrian Cultural Forum, but as the president of the cluster in Istanbul. Valentin Rodriguez, thank you very much for opening this one. So I will continue in Turkish. I have to apologize. My Turkish is not the best one, so I do my best. Hanımefendiler ve beyefendiler, iyi günler. Valentin Rodriguez, çok teşekkürler. Nasıl davetiniz ve bizi bu güzel mekanda ağırladığınız için teşekkür ederiz. İstanbul ve Ankara'daki Oynik Community adına hepinize içten bir hoş geldiniz demek istiyorum. Oynik, kültürel çeşitliliği ve sınır ötesi işbirliğini teşvik eden Avrupa Kültür Enstitüleri aynen temsil eder. 2012'den bu yana Türkiye'de 30'dan fazla Avrupa ortağıyla birlikte kültürel diyaloğu destekleyen ve kültürel köprüler kuran ortak projeler yürütüyoruz. Kültürün özellikle küresel sorunlar karşısında halklarımız arasında anlayışı ve dostluğu güçlendiren güçlü bir araç olduğunu inanıyoruz. Sound of Europe Music Festivali ve Eylül ayında gerçekleşecek Avrupa Miras Günleri gibi etkinliklerimiz açıklık, çeşitlilik ve hoşgörü gibi ortak değerlerimizi yansıtıyor. Bu projelerle özellikle gençlerimizi hedef alarak Avrupa ve Türkiye'den sanatçılara ve kültürel kurumlara bir araya çekiliyoruz. Temmuz ayında Sound of Europe Festivali'nin 4 güncüsü İstanbul, Ankara ve İzmir'de gerçekleştirilecek. 9 Avrupa ülkesinden ve Türkiye'den genç ve yetenekli müzisyenlerin yer alacağı bu etkinlikle ilgili detaylar sosyal medyada paylaşılacak. Bizi takipte kalın. Türk ortaklarımıza festivale ev sahipliği yapan 3 belediyeye ve tüm oynak üyelerine içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bu işbirliğini mümkün kılan sizlerin özverili katkılarıdır. Sizleri festivalimize davet ediyorum. Bu heyecan verici etkinliği daha fazla kişiye ulaştırabilmek için desteğinizi bekliyoruz. Belki de önümüzdeki yıl bu festival yalnızca İstanbul, Ankara ve İstanbul değil, başka şehirlerde de gerçekleşir. Şimdi sözü son 3 yıldır festivalin başarısında büyük emeği olan Ada'ya bırakmak istiyorum. Kendisi sizlere daha fazla detay sunacak. Çok You were very good by this. thank you so much. Quite understandable. Bir deneyim mi? Bunu verebilirim. Sanırım böyle birazcık daha rahat görüyor değil mi?
Evet, böyle şenlikli çocuk seslerimiz de var. Bugün içeride bir çocuk sergisi var çünkü. Bir iki etkinlik bir arada oldu. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şu kenarda kullanmak isterim. Sound of Europe Festivali Avrupa'nın alternatif müzik sahnesinde yükselen genç, yeni, yetenekli sanatçıları ağırladığımız bir müzik keşif ve showcase sahnesi aslında. Buradaki en büyük amacımız Avrupa'nın yeni seslerini, genç seslerini, yetenekli seslerini Türkiye'de alternatif bir sahnede tanıtabilmek, onlara alan açabilmek. Bir yandan da Türkiye'deki seyirciye farklı bir müzik keşfi yaptırabilmek. Biliyorsunuz festival ücretsiz çünkü Kadıköy, Çankaya ve İzmir Büyükşehir Belediyesi ortaklıklarıyla gerçekleşiyor. Benim en değerli bulduğum noktalardan bir tanesi bu. Çünkü ücretsiz olarak herkes gelip 7'den 70'e katılabiliyor. Zaten şehrimizin parklarında gerçekleşiyor. Aynı zamanda da bu zamana kadar dinlemediğiniz farklı şeyler deniyorsunuz. Bu bir diğer yüzü de festivalin aslında Avrupalı sanatçıların yaşadığı deneyim. Çünkü onlar da hayatlarında ilk defa hiç gelmedikleri bir coğrafyaya gelip buradaki 3 şehirde yeni bir seyirci kitlesi ve kültürle tanışıyorlar. Dolayısıyla aslında çift taraflı bir diyalog yaratılmış oluyor. Bu hepimiz için çok değerli. Ben grupları tanıtmaya başlamadan önce bir kültür profesyoneli olarak da hem Avrupa Kültür Ofislerine hem bu 3 belediyemize ayrıca teşekkür etmek isterim. Çünkü hepimiz biliyoruz ki bir müzik festivalini yarattıktan sonra da 3 şehirde sürdürülebilir kılmak gerçekten çok zor. Dolayısıyla onların bu aslında benim çok sevdiğim imece usulü bir araya gelmeleri. Çünkü burada 25 tane ortalama partner var. Ve hep beraber bu taşın altına elini koymalarını Türkiye müzik hayatı için, festival hayatı için, gençler için çok değerli ve anlamlı buluyorum. O yüzden umuyorum önümüzdeki senelerde de bu şekilde daha da genişleyerek devam ederiz. Ben size biraz gruplardan bahsedeceğim. Bahsederken de öyle çok durağan bir konuşma olmasın diye sevgili Nefise onları size azıcık dinletecek oradaki bilgisayardan. Avusturya ile başlayacağım. Sodal. Sodal, melodilerle iç içe büyümüş genç bir Avustralyalı müzisyen. Yoğun ama samimi, hırıltılı ama içten. Kendisi hala bir Jimi Hendrix hayranı ve onun kahramanı olmaya devam ediyor. Sahnedeki güçlü ve duygusal performanslarıyla dikkat çeken Sodal, davulda Matthias Fall, kemanda Paulina Scholz ve basta Leo Weidinger ile birlikte Türkiye'de ilk kez sahne alacaklar. Buradan sonra Fransa'ya geçiyoruz. Aslında sevgili Valentin biraz bahsetti de Oriane Lacaille bu sene Fransa sanatçımız. Réunion adası kökenli Fransız sanatçı Oriane Lacaille, müziğinde Kriyolla kültürünün güçlü ritimlerini sıcak sesiyle harmanlıyor. Perküsyon, ukulele, ikili söz yazımıyla kurduğu benzersiz şiirsel diliyle sahnede hayranlık uyandıracak. Kadınlık, göç, aşk, kölelik gibi temaları işleyen şarkıları hem kişisel hem de evrensel sesler taşıyor. Üçlü olarak sahne alacaklar. Davulda Eloise Divili, kontrbasta Jan Bertrand ile birlikte Türkiye'de ilk kez Sound of Europe sahnesinde olacaklar. Adios Amores, İspanya. Adios Amores, Cervantes Enstitüsü'ne bakarak doğru telaffuz etmeye çalışıyorum şu an. İspanyol sahnesinde nostaljik ama taze bir soluk getiren iki güçlü kadının projesi. 60'lar ve 70'lerden ilham alan retro melodileri, psychedelic surf, indie rock etkileriyle harmanlıyorlar. İlk albümleri El Camino epeyce ses uyandırdı. Aynı zamanda Cannes ödüllü bir filmin müziklerine de yakın zamanda imza attılar. Janet'ten The Shadows'a uzanan zengin referanslarıyla hem zamanın ötesinde hem de bugüne ait bir ses sunuyorlar.
Murat Coşkun, Beatrice Pikas, Almanya. Perküsyonun ritmiyle cello'nun sesi bir araya geldiğinde ortaya Murat ve Beatrice'in büyüleyici projesi Souls çıkıyor. Farklı müzikal dünyalar arasında kurdukları bu köprüde her notaya kendi yaşam öykülerinden de biraz bir şeyler katmışlar. Türk ve Portekiz köklerinden ilham alan ikili dinleyici ve tanıdık, dinleyiciye hem tanıdık hem de bambaşka bir ses evrenine davet ediyorlar. Müzikal diyalogları kadar sahnedeki enerjileri de seyirciyi kendilerine çekecek diye düşünüyorum. Nadine Aşisa Kuartet, Malta. Malta caz sahnesinin öne çıkan isimlerinden Nadine Aşisa, sıcak vokaliyle swing, soul ve latin ezgilerini bir araya getiriyor. Uluslararası sahnelerde kendine yer edinmiş olan sanatçı, Tina May, Dennis Montgomery gibi ustalarla çalışma fırsatını bulmuş. Velvet ve The Sound of Twilight albümleriyle dikkat çeken Aşisa, doğaçlama gücü yüksek bir performansa sahip. Hollanda'dan Wiz. Wiz, indie pop'tan elektronik müziğe, geleneksel ezgilerden punk'a uzanan kendine özgü bir müzikal alanda gezinmekte. Derinlikli sözleri, güçlü sahne enerjisi, seyirciyle doğrudan kurduğu bağla gerçekten etkileyici bir grup. İki albümünün sonucunda Hollanda'da hatırı sayılır bir takipçi kitlesine şimdiden edindi bile. Canlı performanslarında enerjilerini seyirciyle birlikte yükselten Wiz, bu yaz Türkiye sahnelerinde ilk defa sahne alacak. Akkordi Disakkordi. Festivalin geçen senelerine geldiyseniz eğer, İtalyan gruplarımızın ismi hep böyle eğlenceli, beni birazcık güldürüyor. Gypsy Jazz'ı Akdeniz'in sıcak melodileriyle ve rock'ın enerjisiyle birleştiren Accordi di Accordi, 2012'den bu yana Avrupa'nın birçok sahnesinde dinleyiciyle buluştu, sıra bizde. Müziklerinde sinematik bir anlatı ve elektronik tınılar öne çıkıyor. Her performanslarında doğaçlama, hikaye anlatıcılığı, seyirciyle kurdukları interaktif ilişki konserlerini unutulmaz yapıyor. Türkiye'deki dinleyicilere de bu canlı ve virtüözite dolu deneyimi sunmaya geliyorlar. Son iki grubumuz kaldı. Lüksemburg'da devam edeceğim. Josh Island, güçlü bir vokali var. Sahne enerjisiyle tanınan genç bir şarkıcı, söz yazarı. Henüz 15 yaşında müzik yolculuğuna başlamış. Avrupa çapında da dikkat çekici bir kariyeri olmuş. Sözlerinde içtenlik, melodilerinde ise coşku var. Jane Morrison, Passenger gibi isimlerle aynı sahneyi şimdiden paylaşmış. Bugüne kadar 2 EP ve bir albüm yayınlamış. Biz de kendisini bu sene Ankara'da dinleyeceğiz. Ve son grubumuz Polonya'dan Justyna Yari, Alegancka Kapela projesiyle. Varşova'nın eski sokak ezgilerini günümüze taşıyan bir grup. Retro tınıları modern bir yorumla sahneye getiriyor. Kentsel tangolar, valsler, dans müzikleri, akordeon, kontrbas, davul ve saksafonla hayat bulacak. Yahudi ve Çingene kültürlerinden beslenen müzikleriyle hem nostaljik hem coşkulu bir sahne atmosferleri var. Avrupa şehirlerinin sokaklarından doğmuş bu müzik şimdi Türkiye sokaklarına uğruyor. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım böyle birazcık kulağınıza tını bırakabilmişizdir. Hem web sitemiz bu akşam açılıyor, hem Instagram'da Spotify dinleme listelerimiz var. Dolayısıyla Temmuz'a daha var. Biraz dinleyin, çalışın. Gruplar geldiğinde hani kitle biraz müziği biliyor olsun. Dinleyin, dinlettirin. Hepinizin ayağına sağlık. Sizi biraz daha kahveye, kahvaltıya, sohbete davet ediyoruz. Hoş geldiniz.